Хәлыбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уаха ҳдырраҭараҿ. Цәыббра 30, аиааира ахьыԥшымреи ирымшхеит. Жәлар реизара адепутатцәа реилатәараҿынтә анҵамҭа. Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәарҭаҿы аҳамҭақәа рырҭеит еилшәара зқәым аҭаацәарақәа. Макьаназ 300, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҭаларазы абитуриентцәа рҿынтә арзаҳалқәа рыдыркылоит. Иахьа имҩаԥысит Аԥсны Жәлар Реизара изаамҭанытәу асессиа аилатәара. Адепутатцәа еицҿакны ирыдыркылеит Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан игаз аиааира абираҟи ареспубликаҿы аныҳәатәи агәалашәаратәи мшқәа рзы азакәанқәа рпроектқәа. Ажәабжь иациҵоит Даур Инаԥшьба. Асессиа аилатәараҿы адепутатцәа алацәажәеит ауаажәларратә еиҿкаарақәа рзы азакәан апроект. Иахьанӡа урҭ аиҿкаарақәа раԥҵашьеи русушьеи ҳәаа ақәызҵо азакәан ыҟамызт. Апроект ианахцәажәа анаҩс ирыдыркылеит аҩбатәи аԥхьарала. Адепутатцәа рыбжьара еиуеиԥшымыз агәаанагарақәа цәырнагеит ашәахтә қәҵараҿы апатенттә система азакәан апроект. Иара иахцәажәаз ахеилак аиҳабы Натали Смырԥҳа илҳәеит аҩбатәи аԥхьараҿы адкылара ишазыхиоу. Аха бжьҩык адепутатцәа уи иақәшаҳаҭмызт. Дара ргәаанагара ҳәоу Лаша Ашәба иазгәеиҭеит ишеиқәдыршәаз азакәан апроект ҿыц ахеилак аҟны ирыдыркылаз инаваргыланы. Иара иажәақәа рыла, ашәахтә қәҵараҿы апатенттә система аиура ахәԥса шьҭыхцәоуп. Иара иқәшаҳаҭымыз ирҳәеит уи ус шакәым. Избанзар, ашәахтә қәҵараҿы апатенттә система рус армариоит имаҷу абизнес знапы алаку ауаа. Дара шықәсыбжак, мамзаргьы шықәсык апатент ргар рылшоит. Уи змоу ашәахтә еизгаҩцәа идыргәамҵуам. Ашәахтә қәҵараҿы апатенттә система азакәан апроект аҩбатәи аԥхьарала ирыдыркылеит адепутатцәа. Асессиаҿы иалацәажәеит Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан игаз аиааира абираҟ азы азакәан апроект. Знамя Победы в Отечественной войне народа Абхазии является государственным флагом Республики Абхазия. Знамя Победы находится на вечном хранении в условиях, обеспечивающих его сохранность и доступность для обозрения. Адепутатцәа еицҿакны ари азакәан апроект иақәшаҳаҭханы аҵыхәтәантәи аԥхьарала ирыдыркылеит. Адепутатцәа убасгьы аԥсахрақәа аларгалеит Аԥсны агәаларшәагатә мшқәеи аныҳәақәеи рзы азакәан. Как известно, в отличие от многих постсоветских государств, независимость не пришла к нам просто по факту развала СССР. За неё пришлось сражаться в тяжёлой войне и положить на это сотни жизней представителей многонационального народа Абхазии и добровольцев. Когда наши войска вышли на реку Ингур, мы ощущали это событие именно как победу. Впереди были ещё долгие годы борьбы за сохранение нашего государства и укрепление его суверенитета, но отправной точкой стал именно этот день, 30 сентября 93-го года. Все участники этих событий верим, что Абхазия всегда будет независимым, процветающим государством, и поэтому очень важно заложить сегодня традицию для следующих поколений, чтобы они в полной мере осознавали значение исторических событий и дат для будущего нашей страны. Все ветераны Отечественной войны народа Абхазии поддерживают решение Комитета по обороне и национальной безопасности именовать 30 сентября Днём Победы и Независимости, что отражает их отношение к этой дате и о чём они расскажут своим детям и внукам. Адепутатцәа еицҿакны ахақәиҭреи ахьыԥшымреи рзы азакәан апроект адгылара арҭеит. Абасала, сентиабр 30 аиааиреи ахьыԥшымреи ирныҳәоуп. Ҽазныкгьы ишәыдысныҳәалоит зегьы абра иаҳитәу ҳдепутатцәа, ҳауаажәларгьы. Аԥсны агәаларшәагатәи аинвестициатә иԥсарқәа рзы азакәан апроект иалацәажәеит адепутатцәа. Иахьанӡа амилаҭтә банк иҭнажьуаз аԥсарқәа аҭоурыхтәи акультуратәи хҭысқәа рҵакы аадырԥшуазҭгьы, уажәтәи азакәан апроект азин ҟанаҵоит аинвестициатә ԥсарқәа рҭыжьра. Адепутатцәа убасгьы ареспублика ашьаус акодекс аԥсахрақәа аларгалеит. Жәлар реизара асессиа аҟны агәаҭаратә палата ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩыс дҟаҵан Зураб Оҭырба. Агәаҭаратә палата аудиторцәас Заур Адлеиба, Беслан Кәыҵниа, Беслан Торчуа. Адепутатцәа убасгьы ирылацәажәеит егьырҭ азакәанқәа рпроектқәагьы. Даур Инаԥшьба, Беслан Џьанџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ Даур Аршба ԥхынгәымза 23 рзы ҳтәылаҿы иазгәарҭо Аԥсны Аҳәынҭқарра абираҟ амш иазкны имҩаԥигаз аилацәажәараҿы иазааҭгылан аныҳәатә усмҩаԥгатәқәа разырхиара аплан. Аҟәа ақалақь Ахадара акультура аусбарҭа аиҳабы Наала Ҳашыг-ԥҳа аилацәажәара иалахәыз ирыдылгалеит аҳҭнықалақь аҿы аныҳәа азгәаҭараҿы аплан апроект. Аныҳәа аусмҩаԥгатә хадақәа имҩаԥысраны иҟоуп Аԥсны аҩбатәи ахада Сергеи Багаԥшь ихьӡ зху ашҭаҿы. Араҟа ишьақәыргылахоит Аԥсны абираҟ. Убри аан ашҭа иаҵанакуа адгьыл ҵакыра хәыџьараны ишахоит. Аконцерт амҩаԥгарҭа Аԥсны аҳәынҭқарратә музеи афонд ацәыргақәҵа, аџьармыкьа, асахьаҭыхратә цәыргақәҵеи ахәыҷқәа рҭыхымҭақәеи. Уи адагьы, аныҳәатә усмҩаԥгатәқәа реиҿкааҩцәа ируаӡәку адунеизегьтәи аԥсуа-абаза жәлар рконгресс ажәалагала ари ашҭаҟынтә иҟалоит Урыстәыла, Ҭырқәтәыла, Иорданиа, Шьамтәыла уҳәа адунеи атәылақәа рҿы аус зуа аԥсуа-абаза жәлар рконгрессқәа аҽрымадара. Аԥсны Ахада иабжьгаҩ Владимир Занҭариа аилацәажәараҿы излазгәеиҭаз ала, ԥхынгәымза 23 рзы Черкесск ақалақь аҿы иазгәаҭоуп абаза жәлар ркультура амш амҩаԥгара. Аҳҭнықалақь аҿы иҟоу Баграт ишьхамҩаҿы инхо ауааԥсыра рхатәы мчқәа рыла 100 метрак иназынаԥшуа амҩа хәҭак аҟаҵара иалагеит. Анаҩс-урҭ аусурақәа рымҩаԥгаразы атәыла анапхгарагьы ацхыраара рырҭеит. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Баграт ишьха мҩаҿы инхо ауааԥсыра иԥхасҭахаз рымҩа ауадаҩрақәа рцәырнагоит, шьҭа акрааҵуеит. Убри аҟынтә дара ирыӡбеит, ирцәыхьанҭазаргьы, аӡәгьы изымԥшыкәа рхала амҩа аҭагылазаашьа рҽеира нап адыркырц. Уи азы аҭыԥантәи анхацәа доусы изларылшоз ала аԥара еилаԥсаны амҩа аҟаҵара иалагеит. Анаҩс ҳтәыла анапхгара рҟынтәигьы уи азҵаара аӡбараҿы ацхыраара роуит. Абар уашьҭа 27, 28 шықәса инареиҳаны уҳәартә иоуп амҩа ҟаҵаӡамкәа ишааз. Ара ӡынын, ара амҩа цәгьалаҵәҟьа иҟан, аиаша уҳәозар. Уажәы абра агәылацәа рыла ауа аҭахыз ҳәа зеиԥш абас ҳнапы еилаԥсаны абарҭ ҳкапеиқәа еиҟәырҷҷаны абри амҩа абас ҳалагеит. Егьыс иҳацхрааз иҭабуп ҳәа раҳҳәар ҳҭахуп. Атехника ҳарҭеит, аматериал ҳарҭеит аус злаҳуазы. Идуӡӡаны иҭабуп аҳәынҭқарра аганахьала премьер-министр ацхыраара иҳаиҭазы. Егьыс Лаша Ашәба, ҳадепутат хәыҷы, даара уахгьы-ҽынгьы абра дҳавагылоуп. Иазгәаҭатәуп ари амҩаҿы инхо аҭаацәарақәа рхатәы мчқәа рыла аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ирылагаанӡа аӡымҩа ангага шырыԥсахыз, иара убас абӷанҷ ааганы иқәрыԥсеит, амҩа ҿықәқәа рҿы ишьҭаҵан абордиурқәа. Иҳәатәуп, амҩа зегьы аҭыԥантәи анхацәа рхатә харџьала аҟаҵара рымч шақәымхо, убри аҟынтә уажәы изҿу уи ахәҭак ауп. Агәылацәагьы зегьы ҳаицхырааны ҳаҿуп, аҳәынҭқарра анцәа иныҳәаз иҳацхраауеит, ижәбоит, ҳацәшәоит амҩа аҟынӡа ҳазкылымсыр ҳәа. Ҳазхаӡом, абетон ишырҳәо ала, ара амцхә агоит, квадратура рацәахеит. Ижәбоит, иахьынӡаӡа абарьерқәа ҟаҳҵахьеит, ҳалгахьеит, аводопровод зегьы ҳаԥсаххьеит. Ушьҭа ахыхь ҳатәуп, ақәырҭәара ҳаҿуп, иахьынӡаҳалшо иалшо ала. Ари амҩа аҭагылазаашьа еиӷьтәразы аҭыԥантәи анхацәа ирбо аџьабаа рацәоуп. Иазгәоумҭарц залшом иара амҩагьы аҭоурых ду змоу Баграт ибаашахь ухазгало шакәу, иҳәеит Аԥсны Жәлар Реизара адепутат Лаша Ашәба. Работы по восстановлению улицы начались примерно две недели назад. Хочу выразить благодарность правительству в лице премьер-министра Геннадия Гагулия за помощь. Также хочу выразить огромную благодарность прежде всего соседям, которые осуществили основной сбор средств на восстановление дороги, сами участвовали в ремонте этой дороги, установили бордюры, занимались полным благоустройством данной дороги, устранили, значит, проблемы с водоснабжением. Таким образом, в ближайшие сроки мы надеемся, что дорога будет восстановлена. Аҭыԥантәи анхацәа агәыӷра аадырԥшуеит изҿу аус аҿы ацхыраара шроуа, амҩа аиҭашьақәыргылара иадҳәалоу азҵаарақәагьы аҵыхәтәанынӡа иӡбахап ҳәа. Амра Зарандиаԥҳа, Леон Адлеиба, Аԥсуа телехәаԥшра. Есышықәса ииуль 8 рзы Урыстәыла иазгәарҭоит аҭаацәара мш. Уи инамаданы, Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәарҭа иалнакаауеит шықәсы рацәала еицынхо аԥсуа ҭаацәарақәа. Ҳтәылаҿы иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ ԥшьҭаацәарак рнапаҟны идиркит аҳамҭа, амедал «За любовь и верность» захьӡу. Фатима Гергиаԥҳа иацылҵоит ажәабжь. Аҭаацәа ари алахҿыхреи абзиабареи зцу дунеи хәыҷык ауп, иара аидгылареи аҳәыҩқәшәареи рыла ибеиоуп. Ирҳәоит, аҭаацәараҿы аԥҳәыс лнапы иану рацәоуп ҳәа, лара аҩны дашьагәыҭны дыҟоуп ҳәа, ус егьыҟазар ҟалап. Светланеи Алексеи Касланӡиа аҭаацәара аԥырҵеижьҭеи 48 шықәса ҵуеит. Дара ирҳәоит, 10 шықәсала аицынхара иаҵоу амаӡақәа шырацәоу, егьа уадаҩрақәа ыҟазаргьы, ужәҩахыр еибуҭар, урҭ ушыриааиуа. Аӡыс иамоу убриоуп, аилибакаара, аибачҳара, апату еиқәҵара. Ахаҵеи аԥҳәыси дара пату еиқәырҵо, шаҟа пату еиқәырҵо, убриаҟара ирыхшазгьы дара пату еиқәырҵо, изхылҵызгьы пату еиқәырҵо иалагоит. Ҳәарас иаҭахымкәа ауадаҩрақәагьы ыҟан. Исгәалашәоит, сара адоктортә диссертациа сыхьчарц санцаз, сара 80 мааҭ сауан, ла ҩыџьа ахәыҷқәа лыман аҩнытәан 40 мааҭ лауан. Даара ибааԥсын аԥсҭазаара, аха зегь дроуп, ҳақәԥеит, ҳхьамҵит, иахьа уажәраанӡагь ҳааит, ҳазшаз Анцәа диуџьшьоуп. Жәытәнатә аахыс аҩнаҭа иагәыцәу аԥҳәыс лоуп ҳәа иԥхьаӡоуп. Светлана Касланӡиаԥҳа илҳәоит, аҭаацәара анаԥуҵа нахыс дара урызкызар шакәу, уадаҩрак цәырҵыргьы агәкажьра шаҭахым. Аилибакаара, аицхыраара, иахьак сыгуп ҳәаны, уԥшәма, ма иҭаацәа, ари сымам, ани сымам, ма са сашьцыламызт, егьымызт ҳәа акәымкәа, аицхыраара. Убыс сгәы иаанагоит. Еицхырааны, еилибакааны ԥхьаҟа ицоит. Иахьазы Касланӡиаа рҭаацәараҿы рԥышәа рымаздааша ԥшьҩык амаҭацәа ирызҳауеит. Андуи абдуи ирҳәоит ахәыҷқәа рааӡараҿы ахатәы знеишьақәа шаҭаху. Зны-знык убыс еиԥш ирҳәоит, дабаудыри ҳанду ҳәагьы ансазҵаауа ыҟоуп. Ну, амц думжьароуп ахәыҷы. Уи иахьа изеилымкаазшәа убоит, аха уаҵәы еиликаауеит. Убри аҟынтә иахьынӡазалшо, иара еиликаартә еиԥш аиаша иазааигәаны уиацәажәалар иаҳа еиӷьуп. Агха роуеит ҭаҷкәымла ҳхәыҷы ҳааӡон зҳәо. Агха роуеит ахәыҷы жәиҳәо акыр аанагома ҳәа рҳәо. Заҟа пату иқәҵаны, заҟа аиҩызара ицныҟәо, заҟа уи ихаҵгылоу аҟара ааӡара ҳаимариахоит. 2000 шықәса рзы Урыстәыла иаԥҵан «Любовь и верность» ҳәа хьӡыс измоу амедаль. Уи ранаршьоит акыр шықәсқәа зхәышҭаара ҳаиқәырхара зылшаз аҭаацәарақәа. 2011 шықәса раахыс Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәарҭа иалнакаауеит аԥсуа ҭаацәарақәагьы. Сынтәа урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟалеит аа-ҭаацәарак: Михаили Маринеи Гәыргәлиаа, Александри Мариеи Китиаа, Леонти Ларисеи Берулаа, Александри Татианеи Ануфричукаа, Алексеи Светланеи Касланӡиаа, Виктори Валентинеи Ушаковаа, Сергеи Нинеи Кәышьанаа, Сергеи Анжелеи Исаханианаа. Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Алексеи Двинянин арҭ аҭаацәарақәа зегьы рнапаҟны идиркит аҳамҭақәеи амедальқәеи. Урҭ дрыдныҳәало иазгәеиҭеит акыр шықәса инеиԥынкылан мҩак еицанысуаз иҿырԥшыгоу аҭаацәарақәа иахьатәи аамҭазы игәазырҳаганы ишыҟоу. Агәырӷьаратә еиԥылара иалахәыз зегьы агәаларшәагатә фотосахьақәа еицҭырхит. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҭаларазы ашәҟәқәа рыдкылара иаҿуп. Ԥхынгәымза 4 рзы еизлагаз адкылара хыркәшахоит ҳазҭоу амза 14 рзы. Анаҩсоуп аԥышәарақәа ианрылаго. Иарбан занааҭқәоу сынтәа иаҳа зҿлымҳара зырҭаз аҿар, насгьы абитуриентцәа рхыԥхьаӡара рацәоума? Абарҭ азҵаарақәа рҭак еилыркаауан ҳкорреспондентцәа. Сынтәа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет ахь ашәҟәқәа алазҵаз абитуриентцәа макьаназы 301 ыҟоуп. Ауниверситет аусзуҩцәа иазгәарҭоит ҵыԥх аасҭа акырынтә ишеиҵахаз абитуриентцәа рхыԥхьаӡара. Уи зегь зыхҟьо, ҳара ҳзанааҭқәа рыла аҳәаанырцә иҭало даараӡа иахьырацәахаз ауп рҳәоит дара. Убасгьы уи иадырҳәалоит сынтәа Аԥсны ашколқәа ирылгаз аушьҭымҭацәа рхыԥхьаӡара амаҷхара. Сынтәатәи абитуриентцәа аԥышәарақәа ианырхыслак ауп ианеилкаахо заҟаҩык ауниверситет иаднакылаз. Иахьазы, нас, уи рхыԥхьаӡара рацәаӡамызт, аха иҟоуп ауаа иааиуа афилологиатә факультет аҟәша иалысхуа иҭало. Ус рхыԥхьаӡарагьы маҷуп ҳәа иузҳәаӡом, аха, нас, уиаҟарагьы рацәаӡам. Еиҳараӡак иалырхуеит англыз бызшәа, аурыси аԥсуа сектори, иара убас аԥсуа бызшәеи алитературеи азанааҭгьы, нас аурыс афилологиа, аурыс бызшәеи алитературеи ҽынлатәи лабораториатәи аҟәша. Еиуеиԥшым афакультетқәа рахь арзаҳалқәа алазҵоз аҿар маҷуп, урҭ зегь дара иалырхыз азанааҭқәа атәы аазырԥшуа аҟәша иадгыланы раамҭа иазыԥшын. Џьоукы-џьоукы ирҳәон арзаҳал ахарҭәараан агхақәа шырыхьуаз, анаҩс уи еиҭа ҿыц ишхадырҭәаауаз. Са занааҭ иалысхит программист, сҭалоит физико-математический факультет. Схәыҷны аахижьҭеи акомпиутерқәа рахь аинтерес сыман, насгьы хәыҷык санеизҳа исҭаххеит программист сҟаларц. Аԥышәарақәа математика сҭироуп, иара убас аурыс адиктант сҭироуп. Аԥсны сацхраарц сҭаххеит иаҳа. Уи иауеит, нас Урыстәылагьы ҳцар, аха макьана ара сыҟоуп, ара аҵара ҳҵоит, нас наҟ-наҟ ишыҟало ҳабап. Арзаҳалқәа рыҩреи адокументқәеи рыдкылара мҩаԥысуеит ашьыжь асааҭ 10 инаркны 4-нӡа, убри аан аԥсшьара ҟамҵакәа. Абитуриент ицзароуп ашкол дшалгаз атәы зҳәо аттестат, Аԥснатәылауаҩ ишәҟәы акопиа хыхны, афотосахьа маҷ фцырак, амедицинатәи арратәи аилыркаақәа, убасгьы иҿыцны арԥарцәа рзы иалагалоуп анаркодиспансер аҟынтәи аилыркаа. Иҳәатәуп абитуриентцәа ареспубликатә олимпиада иалахәны аиааира згақәаз рзы изҭало азанааҭ ала аԥышәарақәа шырымҭиуа, иаразнак ишрыдыркыло арзаҳалқәа аналарҵалак ашьҭахь. Сара раԥхьа иргыланы сбызшәа бзиа избоит, убри азыҳәан сара сцеит аԥсуа бызшәеи алитературеи ашҟа. Сара исҭахуп арҵаҩыс сҟалар, ахәыҷқәа аԥсуа бызшәа ибзианы ицырҵаларц. Адокументқәа зегьы аасҭахьеит, сазыԥшуп аԥышәарақәа, ибзианы иаасҭап ҳәа сгәыӷуеит, убриоуп ҳазегь ҳаззыԥшу. Есышықәса еиԥш сынтәагьы иаҳа иалырхуа ҳәа иԥхьаӡоуп аекономикатә азиндырратә факультетқәа, аха уи иаанагом егьырҭ рахь азҿлымҳара адрыԥшӡом ҳәа. Сынтәа ауниверситет иаҵанакуа афакультетқәа рҿы џьара-џьара апрофиль ҿыцқәа алагалоуп. Аԥсуа университет сынтәа имҩаԥнаго аԥышәарақәа рыҩнуҵҟа иҟоуп аҽыԥсахрақәа. Исҳәар сҭахуп, агрономиа ахырхарҭала апрофиль ҿыц шалагало, аҵиаақәа рыхьчара захьӡу. Ари ҳҳәынҭқарра аҟны ари аганахьала адырра зауз ҳҳәынҭқарраҿы, хымԥада, идырра ихы ахьаирхәаша имоур ҟалаӡом. Иҵегьы актуалра рацәаны изҵоу хырхарҭоуп ҳәа сгәы иаанагоит афилологиа аганахьала ҿыц иалагало апрофиль, еиуеиԥшым акультурақәа реиҿыбаара, реиҿцаара, коммуникациа ҳәа изышьҭоу. Абри аҩнуҵҟа иазгәаҭоу азанааҭқәа даара аҳәынҭқарра аҟны ахы иаурхәаша занааҭқәоуп, избан акәзар, ҳара иаҳҭахуп аԥсшәа бзиаӡаны издыруа, аурысшәахь зхәыцрақәа реиҭагара зылшо. Сынтәа ԥшьышықәсоуп аԥсуа бызшәа аҩаӡара абитуриентцәа ишырдыруа аилкааразы аиҿцәажәара мҩаԥыргоижьҭеи. Аурыс школқәа ирылгаз еиуеиԥшым афакультетқәа ирҭало абитуриентцәа рыдыркылоит алекторцәа. Рхатәы бызшәа ахьынӡардыруа еилкааны аус рыдырулоит, зынӡа ԥшьҩаӡарак рыла игәарҭоит, анаҩс дасу иахьаҵанакыз агәыԥқәа рахь идәықәырҵоит. Иаҳзааз аҵаҩцәа есышықәса еиԥш рдыррақәа, исҳәар сылшаӡом, урҭ еиҳаракӡоуп ҳәа, ишыҟац, ҵыԥх ишыҟаз еиԥш, сынтәагьы убас, зынӡа иԥсыҽӡоуп ҳазҳәаӡом, аха иҵегь еиӷьыз адыррақәа аадырԥшыр азын агәаҳәара ҳаман. Ҳа ҳразҵаауеит еиуеиԥшым атемақәа рыла аиҿцәажәара, нас ишақәнаго еиԥш, ишҳаднаҵо еиԥш, апрограммала, ашкол программа инақәыршәаны, аиҿцәажәарала рдыррақәа еилаҳкаауеит. Ауниверситет аҭаларазы ашәҟәқәа рыдкылара мҩаԥыслоит ԥхынгәымза 14-нӡа, аха еиуеиԥшым амзызқәа ирыхҟьаны арзаҳалқәа ралаҵара иахьымӡаз ҟалозар, ашәҟәқәа рыдкылара аҿҳәара иацырҵоит. Нала Чхинџьериа-иԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра. Москва имҩаԥысуеит апавилион «Аԥсны ареконструкциа» зура иазку аусмҩаԥгатәқәа. Урыстәыла иҟоу Аԥсны ацҳаражәҳәаҩ Игорь Ахба, Аԥсны ахәаахәҭратә хаҭарнак Олег Барцыц, ВДНХ анапхгара ахаҭарнакцәа, иара убас Аԥсны жәларбжьаратәи акультуратә усутә центр аиҳабы Олег Лакоба, Москва инхо ҳџьынџьуаа реиҳабы Беслан Агрба аиҭашьақәыргыларатә усмҩаԥгатәқәа рымҩаԥысшьа иахәаԥшит. Иазгәарҭеит иҟаҵоу шырацәоу. Ишьақәыргылоуп адәахьтәи ахаҿра, ҳаамҭазы аҩныҵҟатәи арҽеиратә усурақәа ирҿу. Аԥсны ацҳаражәҳәаҩ Игорь Ахба Москва ақалақь ахада Сергеи Собианини ВДНХ анапхгареи апавилион «Аԥсны» арҿыцара ахьыԥшьыргаз иҭабуп ахиҳәааит. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьызаауеит. Уахеи уаҵәы амш аҩбатәи азыбжанӡеи ақәа леиуеит, идыдуеит. Уахынла 24, ҽынла 26, 31 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Амшын аӡы аҟәандара 27 градус. Абри ала амш еикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, минуҭқәак рышьҭахь ҳаиқәшәоит иҵегьы.